Tere tulemast vaatama saadet Ela hästi. Ma lähen uurin tänases saates, millega tegelevad ökojuuksurid ja minuga tuleb kaasa Kersti Toots, kes oma juuste peal selle kõik ära testib. Lisaks kuulsin, et Jaagup Kreem ei ole mitte kunagi proovinud vegan juustusid. Nii et ma kutsun ta endale külla kööki ja me hakkame koos meisterdama vegan sooja saiu. See siin on Juuste Akadeemia, kus on ökojuuksurid ja ökojuuksuri teenuseid tuleb täna kogema Kersti Toots. Tere! Oled sa kunagi mahejuuksuriga kokku puutunud? Ei ole. Lähme testime esimesena siis kohe ära, kes on üks mahejuuksur ja alustame juuste juure testist. Väga põnev. Tere, Kerli! No nii, sinuga siis juukse juure analüüs. Kerstilt võtad sa siis ühe juukse juure ja mikroskoobi all siis näeme seda. Just, vaatame üle siis, kuidas Kerstil juuksel on. Kerstil tunduvad väga ilusad juuksed olevat, nii et vaatame siis ka juured üle. Just. Kuidas sa praegu hetkel oma juustega rahul oled? Võib-olla natukene võiks nagu öelda, et võib-olla peanahk on natukene kuivem, et eks aastaajad vahelduvad ja suvel päikest saadud ja et on tunda, et võiks natukene võib-olla peanaha niisutust teha juurde. Me lähme täna tegelikult sinu peanaha sisse, ehk me siis vaatame üle nüüd selle osa, kus juuksekarv alguse saab. Kas sa oled kunagi näinud sellist naha läbilõike pilti? No, sellist kindlasti mitte. Täna võtame siis mõned juuksejuured, et näha ära siis, kuidas on esiteks see peanaha olukord ja ka samamoodi, kuidas on siis juuksejuure enda olukord, juuksekanali olukord. Seks tihtipeale ongi see, et kui me tunneme, et me tahaks kas juukse mahtu kasvatada või ka peanahaga tegeleda, siis tegelikult me peame minema natuke sügavuti siia. Ja korra siis vaatan veel ka su peanaha üle. Ja Kersti, siin on väga ilus juuksejuur sul praegu. See on kõik nüüd see osa, mis jääb meil peanaha sisse. Ja mis on alati tervel juuksejuurel oluline on siis see, et see juure osa oleks nüüd natukene läbimõõdult laiem kui nüüd see varre osa. Teatud värvidel on ka väga omad tähendused. Nüüd, kui ma seda juuksejuurt vaatan, siis mõningad soovitused oleks sulle, et kindlasti siis kasutada oomega-3 rasvhappeid. Lugu on nüüd selles, et juuksejuur võiks olla selline nagu viinamari. Et kui ta hakkab natuke väiksed kortsujooned hakkavad sisse tulema, siis näitab see seda, et see juuksekarv nüüd nii hästi ei saa neid kasulikke rasvhappeid ehk siis oomega-3 rasvhappeid. Siin piirkonnas naha sees on selline väike tõstjalihas ja hetkel see tõstjalihas natukene nagu vajutab tugevamalt peale. Ehk kas nüüd kehas on siis väsimust või mõnikord võib ka olla nii, et on teatud mineraalainete puudusest. Näiteks magneesium on üks, ütleme selline ülioluline mineraalaine, mille puudus meil sageli kipub tekkima. Eriti kui nüüd ka, ütleme, jalgades on kas selliseid krampe aeg-ajalt või sellist tunnuseid. Et natukene siis võiks mineraalainete osakaalu tõsta ja kasulikke rasvhappeid. Nii, aga vaatame need teised juured üle. Alati sellised sinakamad otsad annavad märku, et sellist hapniku puudust on juurel. Kas sa oled aeg-ajalt teinud sügavpuhastavaid mingit maske juuksekanalitele? Jah, aga hästi harva. Et ma arvan, et me teeme sulle täna ka sellise sügavpuhastava maski, et mõnikord ütleme, et eks me naistena ikka kasutame erinevaid hooldustooteid. Võib-olla on seal mingid silikoniühendid, asjad, mis natukene... Jah, just. Et see hapniku ligipääs lihtsalt oluline, et kui me näiteks näole teeme erinevaid maske, hoiame oma näo ilusti puhtana, siis tegelikult me peaksime oma peanaha eest samamoodi hoolt kandma. Nüüd hästi huvitav on see, et juure alumine või see juure see alumine osa siin on hästi tugevalt seotud soolestikuga. Ütleme, et praegu ta nagu näitaks, et sellist soolestiku mikrobiomi võiks toetada. Enamasti on see kindlasti siis, et kui me kasutame mingeid ravimeid, eks seal ongi, et näiteks antibiootikumid, siis on hea kohe neid probiootikume juurde võtta. Tegin seda. Ja, just. Et võib-olla, kuna juuksed on kehas nüüd sellised, mis on hästi tundlikud kehas toimuvana, et praegu ta lihtsalt näitab, et võib-olla natukene hapendatud toiduaineid rohkem veel menüüsse panna, et lihtsalt toetada, et see joon korralikult nagu selline tugev saaks olla. Nii,
siin on jällegi samad asjad, natukene on näha, et siia juuksekanalitesse on ka tekkinud sellist nagu tahkestunud rasu. Kui siit võib-olla lähemalt vaadata, siis on teatud bakterid, kes niisugused need mustad täpid on siin niisugused väiksed bakterid. Need siis toodavad seda sellist tahkestunud rasumassi, mistõttu jällegi on soovituslik teha aeg-ajalt selliseid sügavpuhastavaid protseduure, maske, et lihtsalt, et hoida see juuksekanal ilusti puhas, et see hapniku ligipääs oleks alati siia nagu maksimaalne. Kerli, kuidas erineb ökojuuksur tavapärasest juuksurist? Kui me vaatame seda juuksejuurt, siis tegelikult juuksejuur annab kogu informatsiooni kätte, et kas seal on hapnikupuudus, on seal bakteriaalset tasakaalutust, on seal isegi soolastiku tasakaalu näitab ära. Nii et seetõttu ma arvan, et me oleme võtnud sellise nagu väga laheda lähenemise juustele, et kõigepealt me vaatame ära, mida juuksed üldse tahavad ja pärast seda saame siis pakkuda seda, mida nad tahavad. Et näiteks Kersti puhul oligi hea näha, et tal on vaja neid sügavpuhastavaid protseduure, tal on vaja niisutavaid protseduure. Kas kiilanevad mehed võiksid ka abi saada juusteakadeemiast? Et seal on kindlasti ju mingisugune põhjus, miks juuksed ära kaovad. Et kui sa nüüd uurid seda juuksejuurt, mis sealt välja on tulnud? Kui vereanalüüsis võib kõik ilusti korras olla, siis juuksejuure järgi saab näha, kas juuksed üldse saavad toitaineid piisavalt. Mikroskoobiga on tõesti võimalik näha ka parasiite, mis elavad siis juuksekanalis ja tõesti, kui neid on seal kobarate viisi, siis on selge, et immuunsussüsteem on nõrk ja midagi on vaja seal teha, et eks nad kindlasti häirivad seda juuksekasvu. Mis protseduure te siis teete siin ja mil moel see ökoteema siis läbi kumab? Meie põhiprotseduurid on siis nii, et me kasutame ikkagi võimalikult nagu loodustooteid, et näiteks balneoloogiline turvas, mis on nüüd väga populaarne ka Eestis, et sellised õlimaskid. Üks Eesti teadlane on välja töötanud meile eraldi ka sellise spetsiaalse peanahalahuse, mida me saame siis kasutada, ütleme, juukse kasvu aktiveerimiseks. Ta annab siis toitainet, viib ja samaaegselt puhastab, nii et kui on näiteks parasiite, siis me kindlasti kasutame seda nagu puhastava vahendina veel. Kindlasti on seespidiselt see lähenemine väga oluline. Mida me kaua aastaid, kui me nüüd 10 aastat oleme tegutsenud Eestis, algselt meil olid ainult ikkagi need tavavärvid, aga siis me nägime ära, kui suur vahe on juuksejuure tasandil, kui inimene kasutab taimevärve ja kui ta kasutab keemiat. Et see oli nagu müstika ja siis me saime aru, et meie kogu see suund peab nüüd minema ikkagi täiesti sinna loodussuunda selleks, ütleme, kui me tahame püsivat ja head tulemust saada, siis me ei saa seda kunagi keemiaga, see on nagu selge. Ja mis vahe siis on tavalisel värvil ja taimevärvil, keemilisele taimevärvil? No üks asi on kindlasti see, et ju kõik, mis me naha peale kanname, imendub sügavuti meie rakkudeni. Ja mis on võib-olla minu nagu südame niisugune nagu teema on see, et last ootavatele emadele mitte tõesti neid keemiat sisaldavaid juuksevärve pähe panna, seks ju kõik läheb ka nende kõhubeebideni ja tõesti hoiame neid lapsi, kes meil siis on tulemas. Nii et tugevad elujõulised juuksed on ikkagi võimalus saada ainult loodustoodetega. Kersti tegi nüüd läbi ökojuuksuri spetsiaalse programmi. Kersti, sa näed imekaunis välja. Juba ennem nägid, aga praegu ma näen, et su juuksed on kergelt sellised veidi heledama tooniga, hästi õhulised. Kuidas sa ennast tunned? Jaa, juuksed lendlevad, nagu sa näed. Väga. Et tunne on imehea ja tõesti selline siidine, õhuline, just niisugune niisutatud ja tõeliselt niisugune värske tunne on. Tegelikult see midagi sellist kättesaamatut tavainimesele justkui ei olegi ju. Tehti sulle maski, tehti sulle mõnusat peamassaaži, mida sa kogesid? No sellest juba alustamegi, et see mõnus peamassaaž ja kogu see kooslus on väga-väga meeldiv ja ütlen ausalt, et ega mina hea meelega broneeriksin endale aja ja tuleksin just spetsiaalselt, et minuga tegeldakse, et ega kodus sellist aega ja seda niisugust mökerdamist ei olegi nagu eriti mõnus teha. Sulle tutvustati seal neid õlisid ja sa ütlesid, et üks lõhnas nagu suusamäärde õli, eks ju, ja tõesti tal oli väga niisugune tugev lõhn, aga see oli siis turbalõhn ilmselt või?
jah, turvas või niisugune. et praegu samas seda lõhna üldse ei ole, vaid et oli niisugune vaniljane, mingi hästi pehme, mõnus alatoon sul juustel. No kuigi jah, pandi paar tilka sinna ühesõnaga muuli sisse ja pärast tehti veel väga mõnus juuksemask, milles oli siis astelpaju ja mis head ja paremat veel sees, et kergelt viskas, kui föönitades nagu natukene seda lõhna, aga see ei sega üldse ja tõesti hästi niisugune kerge ja lendlev tunne on. Nii et aeg-ajalt teha kindlasti oleks väga-väga kasulik. Aga kuidas sa tajud erinevust nüüd ökojuuksuri ja siis ütleme tavaliste juuksuri protseduuride vahel, mida sa elu jooksul oled üldse nagu läbinud? Kas siin on nendel vahenditel või sellel protseduuril mingit erinevust sinu jaoks ka? Eks ma olen ihu ja hinge eest kogu aeg hoolt kandnud, nii et ja juuksed on saanud nagu koormust väga palju, nii et aga needsamad L'Oreali tooted, millega minu juuksur töötab, on ka väga head olnud, aga tõesti aeg-ajalt teha sellist puhastavat ja lõõgastavat ja väga toitvaid protseduure on kindlasti väga vajalik. Aitäh sulle, Kersti! Aitäh! Meil on siin veganjuustud, veganvorstid, viinerid ja lisaks sellele on olemas ka üks superrokker, Jaagup Kreem. Tervist! Me hakkame koos tegema vegan võileibasid ja ma saan aru, et sa vist varem veganjuustusid ei olegi proovinud. Minu jaoks on see täiesti uus maailm ja ausalt öelda olin üllatunud, kui sa mu saatesse kutsusid, sest oleks olnud mingi lihast saade, siis ma oleks kohe kindlasti teadnud, millest jutt tuleb, et ma ei ole jah, selliseid asju varem väga proovinud, aga alati on esimene kord. Võtame siit saiad, meil on siin võileivamasin ja hakkame möksima endale siis soojast võileibasid. Ma mõtlesin, et me võiksime alustuseks proovida, see on siis klassikaline juust, veganjuust. Meil on siin olemas, see on siis nagu merevaik, aga see on kaerast. No proovime ära. No proovi ära muidugi. Proovime ära, jah. Nii. Võta siit mis iganes. Alla läheb siis see merevaik. Pane merevaiku või tahaksid sa oliiviõliga näiteks panna või midagi? Prooviks selle merevaiguga, see on... Proovime. Vabandust, merevaik, millest on meri välja võetud. Kuule, aga prepi nüüd ja proovi. Nii. Veganjuust, klassik, tavaline juust. Aga mis sellest nagu selle maitseb nagu juust? On ju? Mille poolest ta nagu siis... Ta erineb selle poolest, et see on tehtud siis kookosõlist põhimõtteliselt. Vesi, kookosõli, tärklis, meresool. Päris huvitav. Nagu juust. Nagu juust on ju. No aga paneme peale. Paneme, jah. Kas sa tavaliselt kokkad tihti? Jah. Mida sa armastad teha? Liha. Liha. Ja siis karneeringuks taimetäit? Ei, tegelikult ikka liha kõrvale käib enamasti värske salat. Kuule, aga vaata, ma juba lõikasin siit tüki. Kas see on nüüd? Vegan suitsuvorst. On nagu täitsa nagu vorst. Lõhnab küll nagu vorst. Nagu täitsa vorst. Nii. Mis me veel võiks panna, mis sa tahaksid? Nüüd tuleb see juustu panna. Juust. Ja tegelikult olen ma küll harjunud tegema niiviisi, et ma näiteks tomatit ja kurki mina võileiva sisse ei pane, kui nad lähevad soojaks, sest et tomat läheb jube kuumaks. Ta läheb, jah? Ja siis kõrvetab suu ära. Paneme tomatiparstat. Jah, kas see on... On võimalik. Tomatitest tehtud. Ma olen juba täitsa hämmingus selles mõttes. Siin oli just üks purk. Okei. Noh, midagi sukest või? No, näiteks tomatipasta. Igaks juhuks ei panekski praegu neid. Ma tahaks tegelikult tunda seda ehedat vegan juustu maitset. Vegan vorsti maitset. Sa ütlesid, et sa tuled trennist. Mis puhul sa siis trenni hakkasid tegema? Olen viimasel ajal laisk olnud ja ei ole trenni teinud. Ja nüüd otsustasin, et peaks uuesti ennast kuidagi paremasse vormi viima. Ja... Kaua sa oled trenni teinud? Ei saa öelda, et sa oleksid halvas vormis. Ei, ma ei, aga ma nüüd, mul jäi, mõnda aega jäi vahele, ütleme niiviisi. Aasta poolteist või nii. Eks meil see laval olemine ei ole ka ju, see lähed öösel 1:30 lavale ja siis mängid seal pilli ja jooksed ringi ja et see on ju ka paras kardio tegelikult, mis seal salata.
esimene vegan võileib läks. ja et seda tähistada, ma teen ettepaneku, proovime kombutšat. Seenejook, iidne. Sellepärast, mulle tuli see seenetükk siia sisse, vaata siin. no, šnoble, tavaline, see on väga hea Tuuker. kindlasti. Noh, Tervist. Issand, see on väga-väga hea. See on sulle... ma just Kas jõin, väga- see tatt läks alla. Okei. Ei, aga mulle selline hapu asi väga maitseb. See on tõesti väga hea. Kõik joovad neid suhkruid, kuhu on natuke vedelikku ka peale pandud, et tegelikult see on jama. Okei, sina siis valget suhkurt sõbraks ei tea, eks ju? Ei tarbi üldse. Super. Ei tarbi üldse. Eelistan pigem mett. Võime need välja tõsta siis või? Jah. Nii, oot, millega, oota, ma annan sulle... Ta on sama juustulapid ja sellega saab jah. Mind kutsutakse asbestsuuks. Mis see tähendab? Mulle see kuum ei tee midagi. See sibul on nii hea. Ära sa ütle, see suitsuvorst on täitsa suitsuvorsti maitsega. Jaa. Nii, aga me proovime siis veel teha midagi, jah? See on nüüd siis tomati basiiliku juust. Aga teeks siis niimoodi, et paneme, praegu tuli tahtmine, tõmmen selle pesto poole. Ja tead, selle pesto ma tegin ise valmis. See on siis leotatud india pähklid, maitsepärm, sool, küüslauk, veits sidrunit ja siis terve hunnik basiilikut. Kõikidel võileiva asjadel peab olema oma järjekord. Ma vaatan, et sa oled selline ehitaja, sulle meeldib ehitada asju. Kõvasti meeldib ehitada, Jah. kogu aeg ehitaks. Millised need su võileivad siis on tavaliselt? Mitmekordsed? Nad on jah, et võileival peab olema peal igasuguseid asju, et siis ta on... Huvitav. Siis on teda huvitav süüa. Nii, keeduvorst. Mitte lihast tehtud. Pesto maitse. See juust tuleb See, hästi. see mödim, mis sa tegid, see on küll täitsa väga hea. Pärast annad mulle retsepti. Vabalt. Oota, mis see oli? Taimne pesto. India pähklitega. Võt see pähkel annabki sellise... Kreemise Ja, väga-väga mõnus on see. Issand, tõesti on hea. Kuule, aga teeme järgmise kombutša lahti. Teeme. Sul on see au. Vau, see oli äge praegu. Ma pean esimese pudeliga sulle andma. Jah. Nii. Aurab ka veel, nägid? Ja. Nii, šnobled sulle. Puhas kraam mulle. Oi, aga mulle meeldib. See on limonaadilikum. Jah, natuke limonaadilik on ta küll. Kuni aasta lõpuni meil on suhteliselt tihe, kuna Terminaator saab ikkagi 30-aastaseks, mida ei olegi nagu väga vähe. Me alustasime 1987 selle nimega, esimese kontserti andsime. Et siis meil tuleb detsembri keskel tuleb 3 kontsertmajade sellist suurt ja võimast kontserti. Elmar Liitmaa asemel, kes meil endine kitarrist tuleb meile teine, meie endine kitarrist Sullivan tuleb külaliseks ja Tiit Kikas mängib meil seal laserharfi ja mingit, ühesõnaga. Laserharfi. Jep, see on laserist ja muusikast koosnev instrument, mille ta ise on ehitatud, et see on päris äge. Ma peaks sundima oma bändikaaslased ka maitsma neid vegan asju. Ja, et natuke vormi saada. Ei, mul on bändikaaslased suhteliselt heas vormis kõik. Aga teeks neid soolist võileibasid veel. Teeme, aga mis see oli? See oli hummus. Meil on hummust. Hummust ma siis, kui me käisime mootorrattamatkal mitte idablokis, aga idas. Loosute. Nad on kõik erinevad. Ei, tuttav lõhn, et kui kõik seal Süüria ja Liibanon ja kõik need maad, nad ajavad nagu räigelt seda sisse. Oota, millal see reis sul oli? Kas see oli 2011 vist täpselt? Nii et 6 aastat on läinud siis mööda sellest, kui sa sõid oma isu hummusest täis ja sul on ikka veel kõht täis. Vau, milline toit! Ja muidugi ühest asjast, millest ma üldse aru ei saanud. Iisraelis on keegi loll välja mõelnud sellise asja nagu koššer toit. Et seal on nagu kõik asjad käidud läbi
käidud üle mingisuguse või tähendab jäetud välja sealt mingid asjad. Lõpuks meil olid kõhud tühjad, igal pool oli koššer ja üldse mingit normaalset süüa ei saanud. Ja siis me vaatasime, et seal kaugelt paistsid kuldsed kaared. McDonald's, see on ometigi. Ja see oli üle maailma igal pool täpselt samasugune. Võtsime siis kõik, võtsid suure isuga, võtsid suured Big Mac eined. See oli koššer eine. Ja tühja kõhuga jätad 3 veerand purksi järgi, siis on midagi viga selle. Oota, aga mis see tähendab? Tal ei ole maitset. Üldse mitte mingit maitset. Kus me lõpuks välja jõudsime Jaffa Beachil, oli siis üks ameeriklaste sõjaväebaas ja selle baasi ees oli siis Iiri pubi. Nendele mõeldud nendele ameeriklastele. Ja siis seal Iiri pubis, seal sai normaalselt süüa. Aga see oli tõesti täitsa jama, et jääbki nälga sellepärast, et mis sa sööd toidust, kui see ei maitse üldse. Oleks neil vaid olnud maitset vegani juustu. Jaa, ma oleks seda hea meelega söönud. Aga üldiselt jah, see maailm on tegelikult päris huvitav, ega vanale koerale nagu uusi trikke väga tegelikult ei õpeta ju. Ma arvan, et see on üks pläma, sest et kui midagi maitseb, siis lihtsalt... maitseb näiteks seda juustu, ma kindlasti ostan ja katsetan ka oma laste peal, ütlen, et see on tavaline juust. Vaatame, mis näo nad teevad. Ma kindlasti lihast, kanast ja iseäranis kalast. Ma ei suuda nagu mitte mingil juhul loobuda, seepärast, et kala on üldse minu jaoks täiesti kõige lemmikum asi üldse. Aga osad asjad siit on ikka väga sellised huvitavad ja väga hea maitsega. Vaata, sa oled kuulnud neid loomakaitse ja selliseid argumente, et aga mul on raske süüa seda liha, sest et ma ei tea, see on tapetud mingi lehm või midagi, et ma mõtlen selle kannatuse. Ma olen kuulnud jah, igasuguseid argumente ja tegelikult Et sul nagu see laip ja see surm ei sega? Ei. Jahimees oled ka või? Ei, jahimees ei ole. Ühe korra elus käinud jahil ja kui ma läbi teleskoobi vaatasin see suur põdra silm käis nii, siis ma ei suutnud teda lasta, lihtsalt ei suutnud. Super. Et kuidagi ei ole minu teema üldse. Et looma tappa, aga kui ta tuleb nimisi sellises pakendis, siis ma ei mõtle selle peale vastada nii palju. Maitseme neid, jah? Noh. Väga mõnus igatahes. Et minu jaoks täiesti uus kogemus. Idud. Kas need on elusad või on surnud? Kas need on laibad? Näevad välja nagu mingid ussikesed. Elus idud. See on hea lastele anda, vaata, nii palju mineraale ja vitamiine saab siit. Mina ütlen seda, et kui tahad midagi loodusele head teha, siis ära kasuta kilekotti. Kuule, kõll ka. Jah, näed siis. Tuli jälle see... Jälle või? Ei tulnud neid. Kuule, aga tore, et kutsusid, aitäh. Aitäh sulle. Nüüd on juuksed kaunid ja kõht on vegan võilipõdest täis. Ma tänan sind vaatamast tänast saadet. Leia meid ka Facebookist. Ela Hästi TTV on meie aadress. Kohtumiseni juba 2 nädala pärast. Järgmine saade on 2. detsembril.